เป็นเหมือนกับทุกวันตื่นขึ้นมาคิดถึงเธอเป็นคนแรกมันไม่ได้เป็นเพราะบรรยากาศแต่เพราะรักเธอคนเดียวอย่างนี้เธอก็คงจะรู้ดีสำหรับฉันเธอสำคัญแต่ไหนอาจไม่ได้พูดอะไรแต่รับรู้ว่าใจฉันใช่ไหมไม่ได้คาดหวังว่าเราต้องพบแค่ความสุขอาจจะมีทุกข์มียิ้มมีร้องไห้บางครั้งแค่มีเธอก็พอแล้วเพียงฉันได้รักเธอให้เธออย่างนี้นานๆจะได้ไหมขอดูแลเธอแบบนี้เรื่อยไปจะได้หรือเปล่าแม้ไม่มีคำพูดใดถ้าขาดความรักข้างในใจให้รู้ไว้ทุกอย่างที่ฉันทำไม่ใช่แค่บางอย่างที่ฉันเลือกจะกุมมือเธอไว้ไม่ได้ทำงานทุกเรื่องของฉันและเธออาจไม่ได้พูดคำว่ารักแต่ที่ทำก็เพราะว่ารักแค่เธอให้กอดคำเธอฉันรู้ดีจะเปิดมันให้เธอฟังทุกวันอะไรที่ชอบไม่ต้องบอกก็ฉันนั้นดูออกทุกอย่างของเธอคือส่วนหนึ่งของฉันไม่ได้คาดหวังว่าเราต้องพบแค่ความสุขอาจจะมีทุกข์มียิ้มมีร้องไห้บางครั้งแค่มีเธอก็พอแล้วเพียงฉันได้รักเธอขออยู่ข้างเธออย่างนี้นานๆจะได้ไหมขอดูแลเธอแบบนี้เรื่อยไปจะได้หรือเปล่าแม้ไม่มีคำพูดใดถ้าขาดความรักข้างในใจให้รู้ไว้ทุกอย่างที่ฉันทำไม่ใช่แค่บางอย่างที่ฉันเลือกจะกุมมือเธอไว้ไม่ได้บังเอิญทุกเรื่องของฉันและเธออาจไม่ได้พูดคำว่ารักแต่ที่ทำก็เพราะว่ารักแค่เธอOh, too much energy. You guys just finished from work? Yeah. Yeah, that's why that you guys have so much energy, right? Because this is a Friday night. Yeah. Are you guys tired? No. Have you? But we are tired. Did you guys have anything eat yet? No. So you have energy to go with us? Of course. Okay. So So long time no see, right? long time, yeah. Long time no see here. Actually, we remember that we have ever performed this hall. Maybe third time, third or fourth. Third time. I think third. This is our third. Third time. Really? 1, 2. Third time. Maybe. Third time. I think you guys know us more than ourselves. Yes. Yeah, that's why we have to ask you. So, how are you? Good. Please make some noise if you good.
make a louder noise if you tired or bad. No. What's wrong with you? So tired. That's why you have to come to see us, right? Okay. Huh? We will heal you today, okay? Yeah. Respect. Yeah? You tired too? You good? I saw you. You good? I saw you make the sound. You good, right? No? Hungry. Huh? How about over there? You good? Yes or no? No? No เมื่อกี้ยังดีอยู่เลย Oh, you guys, all you guys are bad right now, right? Oh, headache เลยนะ It's okay. We will heal all of you. Yeah. Heal all of you. So don't worry. Or you will heal both of us too? Oh really? How? I don't know. Yeah, just send a lot of love. That's all. Okay? Okay. Yeah, so thank you all of you guys to be here today. And who will come tomorrow? Can I see your hand? Oh, Actually, it's about 80%. 80% of you will come tomorrow. Huh? อะไรนะ เห็นเอง 100%. 100%. You come tomorrow? But we are not, nah. We will go to travel tomorrow. Okay? Or no? Okay. But your ticket. Okay, I have a question. We have two choices for you. Show tomorrow or travel tomorrow together. Travel. Choice two. Okay. สบายแล้ว รอบเดียวแล้ว Okay, that means we will not see each other tomorrow, okay? Okay. Okay. Okay, travel, nah. But you still have a ticket. You will lose your money for free, nah. Oh. Give back? No, we have no. Huh? 没关系。啊？Huh? Disney or show tomorrow? Disney here? Here? How about the person tomorrow? Oh, no. Okay. Tomorrow here. Today Disney.
Okay, bye bye. Just go. I know. Today is rain. It's raining, right? Huh? Not Stop. raining. No, Sunny. not sunny, nah. No. No. He jogging in the morning. He see raining. Sunny เหรอ Are we live in the same place? Okay ผมว่าผมปากของคอ Okay, we have to go to Disney right now. โอเค So, Okay. See you guys in the next hour. Okay? Okay. Okay, bye bye.